Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing penbena ban khangi kedukan ki bom don kam ni ki non essential haka tin nong wei kelas dang hne kasngi nagaleng unong san hima ulayat keleng ban tuat jingmut hadu katno kani kajing khang kan kata ya ki nong di nong thet ki nong nya kali bat ya ki khna puli bat ya ki wei haka ni kajing tuat jingmut ki pajba kilapan pau bagi trang bak sorkar kan pai khmat lem na ka benta jongki namar kilai kendu jinge nadu balas dang ka lockdown ka banengkong bat hakani ka kenti ka bamentaru watla ka jingwan lengsop jong uniu knyang jingpang hakajela kalaki ubha ki pajba kidon ka jingting hanrei ban pendap panbyang ya ka ying ka sem kimban se ban mi ban lek di lek thet khnang ba kinla ban sa ya ki khon ki kti shu ki pajba kilapan pau bahkan bha ya ke sorkar bahkan su perking bannya ke bakang ya ki yo ki hat namar lada ke sorkar ka penbena da ka pakang snong kan kta i ki pajba ki basu belaman sngi bathit bam anda lamit hakani ke sngi unong san hima ulala pro babun ki dukan kelakhang la ka dei ha khandai lat ni hayodu henry ki donru ki dukan ki bapli kum ki dukan di marbam kedukan di dawai, kedukan di do, kedukan di mobile, kedukan thotim, kedukan di kot, pat kiwei. Bangin snow tu khampa, tung ini sngap, kei keba kini kipat ba kidon, la kadai ki khna school, kinong nya kali, lani kinong di jingdi. Semua kuno te langsung kerja kan mo, namangi ba kamay taksi, ni kamay ba kamsa ay, od iban ni kamay ba rokhot mo. Dia kemudian dukan tengin kamai kan. Oh, ilakta namang ibu kamai ilakta. Ini namang nong yo wan yo rum dan su. Khang lut namar khang ki dukan ki badon kam. Mo poi kum di wan store khang, so tim khang. Mo ki dukan dejan pat khang lut ro khoi ki khang lut te kata ngowe. Te sarkar pakat insya di wan store di ban khang kan. Kum dukan so tim di ban khang kan. Kum nong kong siap khang man so dukan dejan ki ba ki pej ba ki em mo. Kum metapor kena skor pat yo bentin jan skor ni ci skor mental khang lut. Saya kumno kan. Tapi mental mar bakowe ke dekat perking. Oh. Mar bakal aki pula ini ke klub. Oh. Dalam perking makan aruk long dasi kan kelak menang seberang susu. Oh. So kumno beda kan pak. Kade hi menong ho kadang hi jing ta mo namar long wan sek berusia sor ki di mo namar bun berius se remlong ra. Tang bakawe pangalong ngi bakamai taksi ngi ong bai tas kintian namar ba. Pe kum ngi taksi ngi sat tep senjar tang langut mo. Ngi sat tang langut re kador bai kaling ni sim kumcu. Ngi im sore. Re ka bos pat kita senjar ka bos long mikum tu. Tapi mam ngi bakamai sa tan sorang kham ka bos smith ani tep senjar mam ba. Te kalau ngalong lek siling kan sarkar ngi taksi kan mo namar pengi tep senjar tang langut in kamai kum kan im su kan. Nom imsu mo. Im saya mantap khat langut ngi tep nilai ngi yang ne hadu mandar tingru kado tengka lai pho tengka marwei to khat phi kendai pho tengka pening la bang lupan re pho nyu pho tengka ni no kan im kamai jan abang ngi yang pe khat ngi yang hane merpran si kentang ngi yo arngut senjar amar sarkar ada ka bos ya ka bos pergi elat mantap senjar kum tu tinggi dari taksi ngi bisni ya ngi mo mar belai ka bos ki ai ngi kamai along no ngi taksi ngi don corona tang taksi ha bos kum dan sa ha bos khambun ha bos kan mak hi kham ngi ai mo gi song arngut sisit sendat sebak-sebak untuk ngi pan ngi song ha taksi pe ngi ya destan So mo try la ka. Wan biang ni ko lockdown. Le don kam de kijing perking ki ba. ton kam yang super king hi Biang menong ngai lok dawe tengi bengi bakamai mo kamai barit tengi la yak kan hi song lam ta hi nomor ai da sarkar kai or iban ngi taksi bi kamai ti long kham sur kom ni kham yo kamai kan mo ada ngi pelai lut kum ta kam nei bi kamai brium ton kayo ka hat khang lut tengin kamai ti kai Penjak kan tiyo kahat ilong mereka bakamai kaji iro idon ra tak sibun ni kanyi nangya kalilai watang pentep senjar sibun dong yo su lewat dah beriur don hira intap daga ai ga intap ba kayo wi ni ka kongreng kemudian beriur dan hat elang kajinja hari ini bakamai kan nomor pi menta bakal ni kat nami sing ni kijing pang nang kiyo. hai Kita sarkar ka man si ban pentrikam di kijing perking suara tukat ni. So kumno beda dengan kijing pentrikam ni kijing perking. ngus no habar la pentrikam je ni ngins ngau su kuno kan wala la pele daga ain daga sarkar te lang ngi mali so Atu akan yang pi nomor pi pula kan ni. Tula pan dan kam saya ni kalau lockdown makan wan biang ne.
Don kam mun penting ni kita kendon lah. Don kamu sepuking oi kendon di mah. Nada kawan yang lockdown saya kumno kan kena kita episode ni. Kaktai kan sebun kan wan lockdown dah. Kamai kaji dah wan lockdown dah don kamai don kaji don beri ni hap syong hayen. Ini nak guna ni hap sia syak he. Ayo mentah long yo don harang tambah kamai ro mulik muak mi hok ra. Tuk hangat kasong jadi kibri baro orang kilong kinang ban social distance ni ban tikir bhai lagi kilong biang kamdan kadang ketai kata ta. Bulan tu exam mentah penting dah don ni ke. Hampir tu. Boleh penting. Nomor maksud na diru long ngan long nang kita ban kiar long company baik tiki pun baik orang ot di ban nambah kan ju way un syong way un sangat ni dapat kata corona mengiting andai orang ingin sangat nak kan ikon di jeng diru mitngan mo namang ngi em nang ni tu balance ni tedamit te watlah ring jeng ting ru ban se am ni ha ban wan baik nama ba ni tangan. Kani ko event kalau kumno kay rap ile. Yang kaya rap dah. Mau aja kabangin ya jan palat ngila long ya jengai no iwai te gar ya rap. Ni perkat ni tak kalau dah te ani jeng sngau jengah te sngau. Tam sngau yu kai nam sngau. Ong kumno. So jenjar ke no nama ba. Abang iem betang nang ni. Te jeng me dan. Dong dah lockdown te long ka jenjar te ngi pengi sebelah nang ni. Te ka jeng mi no dan. Teka long kakta thế nhỉ, như vậy tụt sụp lại long tam mà, chính bị đơn long tam đây. Họ cho hai hi ban bộ ta kia chừng perkheng ban ya kawa lockdown nama dah lockdown mah langsung thuốc bagi tak susong hiang tidak ingin bam. Bara si kata te kaplop kita yo ni rumah na du ba lockdown đây. Tang ba men takas ni pade ba. Ni dang sedang tu ngimlang ban batai. Apa rap ni kancing pen kelak kendon. Kani ba le kumni ba le lu ot lembar ni te hakajing nya jangan telong sabda kata nama ba yo aka si te yo license te ngi dang nya ba ong dang yo kan si ten kilo ukau mo handai ban ong man kas ni pade ban khang te la yak pi ngin siu da mo la lor ba mentale hapdang nang police school hapdang nang siu ka ba school tang hu ni usnam balada puru pandep karam ban siu ka ba school mo ni hap sim da karam da kasa dai te tang ba menta ki yo ban ai kum le tengah nya ba kan ya rapi tharai kendiak ken sot Sokar lah, don bukan jemput hak balada kelak kiu pala ramla li kita kutlat kita hakat simna dah lockdown. Besok no bede kene. hak tali taki ni le ban ong ban le kum tali te kalau nang yak si sungi sungi badi kamal kum le lai wat bapli man kasni ru kadu an bun bajot bun bapot bun badu te ban ong khang sundan le te tharai saya yak ngan dai chu ban ong tang bajen jalu dah akum kini kan ban ya ka ba ong ban khang sundan tama lang la yak kini ban le kum ni kan lamang ni kelang yarap ni sibun yang ni ban ong hajaka ba ngin yo kata bersita yang yo license lu kala yarap ni nama ngidang yo iban fitu kau si 10 kilo ket kamelu si pawa kum takan mo handai bang khang bersita yo tu kelas ni ngi lu Di hidup bamantang sini kelas sedang ni kejeng khang ini ki katu kene duka. Di yang non essential mo. Di pisau gumno bede kene. Aso ka biang ni namar ba kaya rap iki beriru mah ta pan ayu ban lek pen skriang ni Jepang Don jing tiang ni apa prito exam. Dan da ka long ka bala te kala ban nai pelong ni lockdown mo dang la ba ayu hi ba sebut dah la ban lek tang ka social distancing so la biang hi ki cooperate ki beriu tang babun pat ki beriu ki cooperate ke betul. Kaya kecing try pi kamu sama puli mau punya kenduk lah rawan biang lockdown. Kadai ka ayu hi ke school hi nama ba ni lengba ka online ka kham jingja hi yang ban puli ro nama ba dan kita ka ba thot ke network untuk kambiang ka kalat ada Iwan hang na ni represent ya ka Directorate of Health Services. What represent about the District Medical and Health Office East Kasil Shillong. Iwan man penslur gile ini ka roadshow man penslur ke padba man ai kini ke injection vaccination COVID vaccination
nakabanta kiba palat ya kasau pusan snem nak for now bat ya kata bat ya kene ki injection kilaban ai baro ki pajba kabangi ai ka bangi ai habaro ki jaka sumar haman ki health center haki PHC haki sub center bat haki government hospital bat haki private center ki private hospital kilaban si ars pasan tho Nrai haman pakawai ke jaka ki bala penbet na ka kot ka kaya ngiyo ya kan ki injection na ta ka daw ngi wan hang ne ban slowly ki bril ban ya kan ki injection kham ta mi ki te ki bala cross ya kan ka basa pusan snem karta namar ba kan ka jing ki por step pala jang ni kunyang covid kham ta ma kan ki shilang agglomeration kham ta ma ka sar shilang jang ni hado menta ki kes ki lapoi hado tanga ka is ka hills ki la cross ya ka khat san spa bat ki bayap ki long shi spa lai po te ya kata ka jing kes ta jang ni kunyang ni dan kam ya ka jing trei lang jang ki padba ni dan kam ka jing trei lang jang ki dorba shnang jang ni dan kam ka jing trei lang jang ki society as a whole khnang ba nila ban pindo ja ni kunyang nang babarang ilang banyada ya yangi banyada ya kayeng ya pi banyada ya kayeng jang pi banyada ya ka office yang pi ba pi tre banyada ya ki yo ki hat ki ba pi dan nang ba banyada ya la de banyala ya da ya kayeng kasam ka jang pi bat ya kane ba filet ban injection dia panra ya ka ID card kung ka Aadhaar ka Epic passport, driving license, PAN card, but ke NPR smart card. But ikini ki ID card ki ba fira piha pan register ro lada film register ikini ki health center ki bangibu fila pan register ka Cowin app ka cowin.gov.in fila pan register ka Arogya Setu app fila pan register ro ka Digi Siva app. The toll-free number na kabanta ka ni ka vaccination ka ba fiko ban inject ka lang 14410 kata ka lang toll-free don ka man si pisa but kataru ka lang kata ka message ka bangi ay snow ba ban I inject kanang ba pinya dia banyada yala dia ba di bahayang jangfi kumno na kalang katulak siya kan le ikini namar ba ni babun sin ki brio ki don kata ka jing ting smith don skmat pan ay ni ka injection hele kumno na kalang katulak ko siya na kalyang jang ko kya ngela bun ki awareness program ki ba kane ka de no po Directorate of Health Service andre ka ba ki awareness campaign ka bangile haman pakaway ka health center ki doctors in charge ki sisters man pakaway ka jaka ki let ban hikay ki bre panamdan ka jingting jingsme namar ka injection ka lang safe very safe balang effective but kamdan kano ka side effect but hadong mantang yung padan kano ka side effect ka bala report hapo ka jang kari jangi hapo ka stick ka jangi no side effect has been reported tena ataka daw ngi ay ya baro ka age light no kita ki badan ya ka anaphylaxis kamot ba kadan ka jing ka allergy severe allergy ya kita ngim ay but ya ki ba armen ngim ay ki ba pun ki ba ay bun kon ngim ay ki ba kalang ibadap shisnem badang dap shisnem but ngim ay lu ya kita ki badang plan ban yo family bandang yo kon mo henry ngim dai ban tiang ban sme nomor hado mentang ngumdan padan kano ka side effect mo disebut